Faasilasilaga, Aso mafaufau a Tiakono ma Faletua. E faasilasila atu i afioga i Tiakono ma outou faletua, o le a usuia le tatou aso mafaufau i le taimi ma le nofoaga o le a taua i lalo. Nofoaga, Iesu Tamameamea i le Tofa Mamao. Aso, Aso Lua, aso 28 o Oketopa 2025, seia oo i le Aso Sa, aso 2 o Novema. Taimi, 4 i le afiafi, e tatau ona amataina ai la outou mafutaga. Mo nisi faamatalaga, faamolemole faafesootai i le Afioga ia Tiakono Penitito Iosefo po o le Ofisa o le Epikopo. A o e faatalitali i le Alii, e toe faafouina lo latou malosi, latou te sii ae a paau e pei o aeto, latou te tamomoe ae le vaivai, latou te savavali ae le tigaina. Isaia e 40, fuaiupu e 31. Faafetai, Pulega ma le Ofisa o le Puleaga.